Man, em i sa ka dream wa poi stu man. Nga ong la poi stu, ma poi tang poi stu, da man wan phai chini da ma yap le da hai. Kat kata ka sacrifice ka dedication na ne bro. Tang best ni sebab yap tang pom ni tæ. Man. Hey, hey. Ong na, yom ha tu ka comments kani ka previous episode na, em tu comments pa jawa ong ki, em tu ong man appreciate hi ya, wa ong man. Lada klam phi de ong Khasi man lai beit beit ong Khasi na. Lada klam phi na phareng man lai beit beit ong phareng man. Ong man, ka man cha sa ong man ya leit ka u dai ya i ne mari am tæ chat na. Tæ nga ya ka tu som man ga ji ka na ga rukom hetu ne bha man pyrkhat bha am dan all around the world, mo nga do hi India na. All around the world, klam ki ka mother language ki yong ki, mix bha ki ka wa ka English. Then what's the difference when a Khasi use it na? When a Khasi and a Pnar use both the mix ki ka language, Khasi plus Pnar or Khasi plus yong ki Pnalish ne Khalish. Man why na? Katu de na ka jing, katu de na ka jingpyrkhat u bru na. Ym pu em ong mut u che kata ka bor pyrkhat hadooh kam kitai chetai na. Chi i da mut dang han ong i da che, da che na le nong. Chna ba mi ha u bun ki liang chna mi wa dom ki bru. Kata na. Pyrkhat mi ka itæ, i u phær u klam mi Khasi and English mix mi. Ymtoh u phær tæ. Kam ong dani. Lada ong ki mut itæ, mut ong ki yow ri itæ tre, itæ ka tynre ka yong i. Tæ tæ tæ. At least dang klam Khasi tæ na. Manda ong kam ni eh. The rest tam klam Khasi. Tu ka video shout out to Danny Lyngdoh na. Kam ong nga tu ka episode na. Em tu ri video wa upload Instagram na. Tu wa ong u balei man wa ong ki bru o na, ileh rwai sur phareng u, ileh klam phareng u, to Khasi yang tæ tæ na. Ong hawan, nadooh dang rin, play school i me ya nga, pynlut da ki phaw phaw lang, play school ya nga school phareng, dang am kren phareng de play. To, he's talking about facts na, tu to education. Tæ i la waroh, i dooh la school English school hi nong. Nadooh nursery, hadooh katni la, man nadooh pass la, man la school ka, hei wan, hei hikai ki de phareng bait. Memang hikai ki de Khasi de Pnar. Yumi kam ten de in mem mlin ki ktien. Yumi kam wa e da yumi kam kitu kiwa la chabar i ktien le jong am tip de ne. Yumi ka tre ka snam to i Khasi Pnar. Nong. Tang klam Khasi Pnar tip de. Manda point ki cha bar state ne chi ki bar jylla, bar, I mean, bar ri. Mut yum mlin ki ktien le jong ne, klam ne ki, man pong chi lam klam ne ki ne. Tum i kam i dang i klam i. Even the, kam ong i dang na ka 100% mut kamwa, kam ta 10% ro, mix Problem to i kitu ki family, yum em ki family. Em por por bom yep tip bor kwah standard re, yum ani pyrthai modern world mo. Tæ yum em por por ha ki wi family nong, yong Pnar, yong phareng ma i klam kita ne. Tang ka wi ba mut, to speak bluntly ne. To speak bluntly no. Mem hok wan i mut lada klam bru dei phareng ba le. Do Khasi klam phareng le, mem hok wan i u batai tæ ne. U korbar. Katæ wan ne. Em u ka right tæ ne u klam ka wan ka language u kwah ne. Speaking about that ne, em u tynmi ra u bru ne. Wa lai puræ chabar. Since 10 years, wa da sah u chabar ba ne. India hi da sah tama, he's half Khasi, half Pnar. Tæ da sah u India ba nong, ste. Da sah u chabar ba. Ne tæ da man mbiang de kani ka, ti video phone nga am. Mbiang de kani ka, am ka rukom klam Khasi Pnar tip de u na. Tæ katni po chini, kreh ki chini. Tip klam Pnar. But his father is Pnar and his mother is Khasi. Tang u man, am man, mem bai mem pa pli na, man de, he's the orphan, tæ man da wa ki piu tu soh chabar ban. But then katni da kreh u chini nong, he understand Khasi. But then to speak Khasi, he knows the basic, tang um tip ri u klam ru adi tæ na. Mostly he talk in English. Yum kemum kam tu em gui ka interview yong tu phareng ne. Tu sah chini chapoh Khasi. Yum i ka tu yum ong em kiwa, em kini ki para jait mynru yong i chini hi. Yum ong ki le ba daw ni u, daw doh le ne. Ong ki doh le man dang yong Khasi chek klam ne. In ki Pnar, I Pnar i Khasi ni u mai. Nong. Tæ yom i maranga da phi le yom. Sien da lai me sa ka wi, sa ka ri. U mut u klam na kiwi kiwi kyntien le ne. Chubo ngam ti bo klam Dkhar. Kani ti bo klam Dkhar. Tangwa I try my best ne. Yom i suk sa. Yom chubo i la chilan chapoh England. Ya Pnar ne i klam i. No? Em ja tho. Em ja tho bro ne. We have to try from here ne. Nong, to kau tu Khasi lam klam chini u krum u. Kau tu phreng, I mean tu u phreng. Dok li. Tæ u chini chubo la yaw, yaw dok ro, dok ti bi klam Khasi da. Kam ong bun ki wym tip, ki wym tip. Klam u ki, hap klam ne Khasi. Mo. Ka wi le mut em kam i do mu mut u pynhikai mi lade ne. Mut wow klam mi the other language. Mut ymtoh du ka Khasi Pnar. Ymtoh kat wa klam mi ya kiwi ki language, learn mi. Tæ mut wa mylliñ mi ya trem ne. Katæ sa. Yom i nga kam nga la yom. Hadooh. Poti bo klam Dkhar rong. Nga lam ti ba, nga la. Yom i, kam nga la, I try my best ne. Dem tæ da yom chubo jar lam nga la Delhi nga la. Mumbai nga mre tæ da tim klam. Tim nga lang mana chubo in case where ne. Tim nga lang khana ne tæ chnong ne tæ sti do ha. Nga am tæ pyrtu jan le no. Dari sniaw thoh tang itæ le mut da poi mani la habit house i da yarap ki ne. La e chna skuti u dun yor a long. Ande e chna skuti da klam da Dkhar u ne da ngam em yom. Ante da case ne ni ha ma do. Hoi. Ne ni. La da la la. Klam ki ne ha thoh dam ne. Kam tæ ne, manam sniaw thoh dam. Klam ki pli da Dkhar. Nga ha jan ngar sniaw thoh ya ne. Ji klam ki ngar sniaw thoh Dkhar ya ne. Kini hen ki ka. Yong ki me. Tæ man sniaw thoh ma, bro, le amon nong, sniaw thoh tæ. Yom ka tu sa yarap ka ne i. Em kam i mut wong. Mem ong mut wow klam bait mi di mut da ka mut di kiwi kiwi language ne. Tangwa em kam i wan mut haw kam ni chong ki ya. Haw wan wan i por ne u yoh lok mi da mut. Em kam i mut wi klam mi man kam chibynta mut kam practice mi yow ye mi klam mi tu language. Deiwa mi na. Tæ mut chubo tip mi ka English me pa ya cha i nong, cha khamtam cha nongkyndong sa. Me pa ya kiwa da pass BA i nong, tam klam English tip ki, tang klam mi sniaw thoh ki pli. I le ka tu toh, wym pynmlien, ym jooh pynmlien u klam manu manu na. Tæ katæ pyrkhat katæ toh ka wi ki problem na, no? Just like a talent na. Yom i, em i ka talent, tang em use nga. Tæ mut kam tæ ni ki English le. Flop, no? Yom i tip mi klam phareng, tam pyrchang mi, tip mi. Chubo ong mi di klam ha dong stage klam yong phareng. Khana mi dei u tip klam le, em tip ngi klam. Ha ile, em jooh mlien na. Katæ sa. Ka communication yong tu ne ka yong kam ong sa, suka tu ong tu wa. Ini kiwa pass cha i cha nongkyndong na. Pass BA, pass, bun sien master pass ki le. Man ong klam phareng tip ki tam. Em hi tam nga ti mi ram point now no. Point nim no. Em hi u ti mi ki bro nong English honours. Nga le em isne. Pass ki nong, but then you ask them about something in English nong. Tip ki pli tam. But then, ka wi man ki honours. Ki nong, tangwa u klam le ni, em ki rap hard meaning ki rap ki nong. Tip ki pli tam. Ani ti wa ram ta wa bet ki bru. Wym pynmlien, wym jooh mlien. Na ka thaw na. Em ha, pan mai le, i le Shillong, i le klam phareng ki bru, i le pronunciation yong ki bru ka pronunciation nong. I le sha bang ko. I le rukom klam phareng ki bru chini ki hun. Ha Shillong na. Tæ peit example kam ka podcast yong ka Lo-Fi Winning le ki sha bang klam phareng ki nong. Why? Naba na city na. Ki ha city ki da klam ki nong phareng hun ha. Tangwa i le i si i nongkyndong ngon mana klam phareng i sha bosti. I le ni daw ta wa. Jooh mlien. Tæ sha bosti le sarom i. Man tæ ni na klam ha tho nga kam nga samen nga experience yong nga nong. Nga tæ ni klam phareng lam. Tæ ni klam phareng ta i le ta wam. Tæ ni yem to ha klam na. I kam ter kam mane ta. Tangwa when you live in a city nong. Yong mem ngai tæ machine na. Since, come on, since 2, 3 years old and Nai mi. Camera ka am ka. Le mi. Le mi. Uroi camera ka we. The bing. Camera. Jim. The bing mi. Le the bing. Sakti ya. Me mi salai de. Ne me mi salai chong salai de, bro. Set pun also like set chi bet daw pun wit man em guest to than. Pei pynkhim nga kani, bro, kani, pei pynkhim nga. Man, itæ na, let's get back to klam i ma wa ong man. I sa nongkyndong i bun sien tæ ni klam phareng tæ daw man ka rukom communicate wi ki bru, man klam wi, man la Shillong, man da la Shillong than mi lam ha bi, cham ha Glory la. Lem tip klam phareng, mi yoh sula le, le. Klam liang Dkhar le. Em da i hai pnam da tip ka klam Dkhar nong. Nga kam nga kat Dkhar nong nga sñiawthooh nga tip ya. Sñiawthooh ya, ora chai. Taman ong klam nong bun ni chibet east, chibet north, chibet west, chibet south po la. Kamtæ ne. Nga wan de kamtæ ne nga em ki jait Dkhar man klam tu sñiawthooh ne. Em ki jait kitu wa rap man no mut rap man thylliej rap man kammon ong rap man mumble type ne. Em kam kitu roh yom nong, wei speed ki klam ne. Kam kitu sñiawthooh de le. Sñiaw ko mut, ym yoh kai ne, ym yoh kai. Ka wi roh ko tu mut wa ym jooh mlien roh ma, mut kamtæ mut na ka jabieng roh sa. Mut ym ye ko kai ne. Sngi la lai ki bi nga tæ la ma. Thied helmet ne, li thied tu ki thied helmet. Tæ, kammon ong ki dang kham, tæ ba kammon ong ki dang Dkhar man. Kitu ki yit kiwa chna de miet na. Kiwa chna de miet. Tip kammon ong ki Dkhar, tip kammon ong. Night vision type. Tip kammon ong itu Dkhar. वो रात में भी देखा ना। Ante ong ama. Ta sa wa ki Dkhar na man ngatur man sa jim ka klam ka bi ka kammon ong ka kyntien ka basic la na. Wa sñiawthooh ki no. Ki la broken na ki sñiawthooh ki da biang na. Ante. Ete kam Dkhar ka klam Khasi, ma phi sa chano, kamtæ na ma. Ante tai bine, ile man klam ni ki mut broken mai ne. To yumi kam English on, kam English on yumi de puræ ni ka. To yumi na do dang class nursery, class i na dem, class do class 5, class 6 dem English subject. English tu. Ta yang jek, amet ring tu. Ong him intro katæ na yom put na. Tæ him sa ta da. Him ma. Atik intro na ma. Hey guys, you know what it is? Welcome back to the Neighborhood Boys podcast. This is what we do every Saturday, and now we are back on episode 52. So yeah, guys, this is the Neighborhood Boys podcast, and today we have a guest with us, none other than the best vlogger, and he is one of the vlogger who love to travels. And da wan wa kani ka podcast yong i la, kammo ka episode i ka tu? 11, 11. Episode 11 da wan wa ka podcast i por nang leh nga u Rimiki. And then, yeah, we call him back because ti por pu em ba yoh ini interview u .com. And yeah, you know him. He reached 1 lakh subscriber, 1,49,000. 50 atæ pa 50. 1.50. 150. 150. 150 lakh, no? 150 katæ. Da po man 1 lakh plus subscriber ong ban tæ. And then our guest today is none other than Mon Vlog. So guys, katæ, he is coming, he is on his way. So yeah, Mut and the man will be having a conversation and I'll be taking him. Taking him. Now little, oh, what the, sorry for the broken English. Yoh ka nga. Katu ko tynit ko wa ong i mut ka klam English man mix Khasi mix English mboh i bru ne. Nga ka wi mut hei sñiawthooh yong nga ne. Mut ymtoh hei jingskhet, ymtoh u boh i ne yow kynching yow tai bru ne kamon kamon ne, klam kamon kamon de u man negative. Mut appreciate u mut kat kam wa man ne. Mut lada u sñiawsuk u klam English mix Khasi English, Pnar English kamtæ mut appreciate u kamtæ ne, mut ymtoh mut bha itæ u klam English mut u klam beiñ lane u yow beiñ u mut kamtæ mut u ong u mut lane u advice u phah le u something mut iwa man ymtoh de kat kamwa man u ne. Neibhah ymtoh u bakla tæ ne u klam u mix mi Khasi English, Khasi English ne, mem bakla itæ. Neibhah at least mut tip u yei tre, tip u ki, tip u wa ka Khasi language, kani ka Pnar language, tip u wa ka language yong u ne. Tæ mut itæ wa mix u kamtæ tæ mut ymtoh u phær le. Ngam tæ sñiawthooh sa. Kam in de yum bun i ki bru de mut yum rap man racist ne. Yum i kaw phrem. Katæ da hap racist ka sne? Test tæ mut rap man racist ne, kam tæ tai bi. Bun ki um em, ki um em, tang em ki um em ne. Em hi, em. Yum kam tæ 50-50. Tæ yum. Ka chu em la racist em ka. Yum i kaw doli kam phreng yum. La da klam Pnar u, da klam Khasi u nong. I sñiaw kha ni. O, tip ki klam. Klam kynti na i. Ne, sarong hi tæ. Tangwa ki i bru yong i wan cheni, lada klam phareng ni. Cha beiñ. Kle kata ni i de dep beiñ ni kata jago bi. Kam test tæ, kam test tæ. Kam tæ dam. Yong i kam ka English nda yong i le, hap klam i ka to i le. Du dang khin la school ki puræ ka tu le. Neibhah ka English ka chwa, kam ong ka chwa ki em ki bynta ki kam ki la ki mut da ka mostly to lai office lai im la ki English mostly pyn em kam. Khamtam manda toh ki officer and all mut de ki dkhar ki, you know, ki mut bun pynemkam ki da English na toh. Chi i chai ni than bun kiwa mut bun ki bru ym sñiawthooh dkhar khamtam ki nongkyndong da. Mut i kam iwa sah nongkyndong di um am tu klam phareng. Sdang no a po chor sen pa to. Yumi kam mi, mi thied ka tu sula. Nong thied ka 1000, 1200 chiboh mo. Thied ka. Tæ ym em sop nga. Tæ yow krom. Bo em nga chi ka dong ym em kam no. Ym em kam, ym em kam. Tæ yom i kam i da sien tru i le kiwa dang ki da u lai puræ le ne. Pynlut ka bei ka pa i de 20, 30, 1 lak. Da ki lak bai. Snem, da ki lak pynlut ki chi snem yow lai skur i. Yow puræ. Tæ mut la pynemkam ki taw tip yow krum i. Ym em kam i no. Yow krum lai puræ no. Puræ chini Shillong la chnong em nga. Sa em nga klam Pnar, klam Khasi em nga red kut i no. Mo mo no. Em ki bynta kiwa toh u klam dei Pnar, la toh mut praw i sñiawthooh English, klam, mut klam i u Khasi wi English, ne Pnar English, em tæ, em toh u phær ne bro. Chubo me dei lai em ho bru, u pli um em lai skur, um sñiawthooh English, la ne kam tæ, u klam i kam tæ mut dei English tæ mut, i tæ sa u toh da lai. Mut katu da pynyoo mut, em de kata ka knowledge ne. Ong mut hadooh yow um tip klam i no. Tæ mut klam i praw tip mut at least dang klam i mi u Khasi wei Pnar wei. Kam tæ mut, ymtoh kawa phær na jingskhiat mut. Ymtoh ong u re mut u pynneh i tæ tre tæ mut de wow klam bai mut, mha de klam de wi de ar i lam wei chune i tang man klam ki wi wan de ki bar na ki mut ki wym toh ki Khasi Pnar wan klam Khasi Pnar ki mut. I roh i tæ ne. I la hap em i kata ka mindset. Kitai da ki ho klam ki yong i, i le im ho klam yong ki. Kata toh em ka mindset i kam tæ ne. Kata sa. Tæ em bai pynjrong de. Da sñiawthooh hi. Mha bo. Mha bo. Kata yow yang ai yow. Yow yang ai ki. Tæ yang ai ki. Don ni klam nga kata ba ka ju. Ka ju bai. Tæ kyrpad i peit ba sñiawthooh ki. Toh sñiaw mut em toh u em mut ka jing mut kam ka knowledge ko mut ko wow ka mut, ymtoh ka knowledge, mut kam ka common sense. Ka wow sñiawthooh sa mut toh. Kam tu man, kam tu toh le, kam tu man. I bun ki bru, ka wi roh nong, em i kiwa comment kam tu le mut, wa sñiawtoh e ki. Sñiawtoh ki ne. Tæ mut comment ki, kwah ki u man i kam u lai kam tæ kamwa kwah ki ne. Tangwa ka wi toh, u kynmoo wa ni toh. Chubo kam nga kam me, mut ka ju ka, kam ong ka ju ka family mo. We are the neighborhood boys mo. Tangwa nga ymtoh kwah u lai mi kat kamwa kwah ne. Ka wi toh u sñiawthooh ya me, me la u sñiawthooh mi kamon rukom mano, kamon rukom lai, kamon rukom. Katæ toh ka wow pynku yam. Me tæ la da ong mi, me mut u man, u ong, kari u ong mi tæ u toh tæ mut. Iwa le kitai ki wi ymtoh, katæ kynmoo, katæ ka toh ka wow pynpoi tre katæ. Katæ sa. Kawan kawan le mut, hap em ka jingsñiawthooh kaliang sa mut. Kiwa le mut toh em sñiawthooh kaliang, kiwa pait toh sñiawthooh kaliang sa. Katæ ka rukom mut yow ya kulang sa. Kam tit ko. Tæ ko. Em boi re. Hey, come on. Biang, biang, bro, man. Bro, come on. Chai no. Biang hi, biang hi. Pait ki Facebook. Pait ka Facebook account de, pait ki por yong rim de, dkhot bha le. Awan yo ki yo tæ ne ma. Yong ani le. Cha ka tu sa tre ne rang por yong rim ma. 2014. 2014. Hai tu por, ong bai por, ong tæ ne por 11, 12 tæ ne. Spare kot rai am. Nong dok yap re ne. Me engineer na lam, yong i ka? Civil. Civil engineer. Da pass nga kani? Tang pass re. Hawan krep nga ni? Puem re rang thu e. Krep. Char ko yok krep ma. What about YouTube? YouTube tæ biang ini ma dam sui. Ande. Man kani cho da rap em subscriber wa support kini ki lok kam ni man. Kam ong kat samen da hoi se. Mana chong kha chong man ni khmat tæ so e. Dang kani tæ man ni samen tæ biang ra sa. Sa sponsorship kam tæ ni no. Nem sponsorship tæ ma biang wa. Chi i chini dang duna sponsorship. Mete de madang madewa he gitu gi sponsorship le. Ha. Best wa sa. Chini duna wa tip jan wa tip ni da wa himkir ra ki YouTuber no. Tæ i le da nyan ma ki sa. Ante. Da ong ba ki YouTuber na po North East wa him duna da man nyan ma ki ne. Mut wa bun tam ye ong 10 hajar ne la da to di kynja product. Ante ma. Tæ kam gitu ki application than gitu di 5 hajar, 6 hajar ya. Chisien advertise ma one video ma? Chisien na. Chisien na. Chumut chi 30 second na. Integrated video. Tæ ma katu ka dedicated video full bai kam tu da gitu da kham bun sa, kham bun. Oh, tu man special le ya mynta. Oh, special ya ki, ha. Ma deiwa, mudor ma deiwa wa ye na, le em na da ka kynja organization yong ki YouTube. Yong i na mut chubo la jar em ka wan ka wan sponsorship tæ mut. Tau i na ka jo wa na. Yong la yari chubo ka mon o muru him chubo 20,000. Bo kita ba him na ba 10,000 mut. Chubo ka da yap no tæ. Da do nong no. Tu da em kata ka organization. Ma pyrkhat na yong YouTube community da hap em ma. Yong i hi na. Meghalaya pa em. Meghalaya. Kan to ura Meghalaya la. Let's focus on Pnar and Khasi chwa. Riam Pnar and to bai. Em hi sta jingitoh jingmut para YouTuber, but then kaman ong man katæ man ko yoh tylli hei kam hei jin tæ man dang. Picture yoh ka na. Upa man yoh. Kam group, group na skit wa chna tu kong Marina. Tæ dei bun ngut se am tæ da bakla 18 19 ngut. Kam yong u Kut Freeman bun na bai. Tæ kam tæ kam number yong phi da ni yoh da daw at phi na tu. Bo to admin waroh bai. Kam community man ko? Oh, man kom. Oh. Biang, biang. Biang, biang, am tæ. Lada em i le kynja advertisement kynja i tæ di share lang bai tu. Me tæ ren, me aran inong. Me aran inong. Dang em plan ne man nga wo nil, ti be wo so khmau nang. Plan ni ka wi man wo, da dep phone ki chi yung ro. Wo pynlai kini ka, man i katæ ka charity da ki chi yung sa wo e, wo e, wo e. Chiru hi pynbai ka. Chiru hi sa. Katu ka yong charity football no? Ha, football. Tæ sien phone ki dong, katæ man saw bang asa. Saw bang asa. Kwah u man ka smat smat ne, nga tan excited ne practice. Excited ha. Football practice man step. Kmau nga la ar gym, le gym, ai me nong, i phone nga phone dem. Sa ba ong to organize na ga smat ne. Test, ong. Pi practice ball na nga me pi. Sket stem, to de. Yeah, pi practice ball. Tæ mut mo charity tu le football, hap em stamina nong ching. Ta ne bro. Test tæ kam ong ni ka madan le ha Mawlai ne, tu yong mi da ka stadium, kam tu da ka artificial turf tæ man. Ong boi ma wan ki paidbah ma him bai ticket le boi hoi na, 5 ka 10 ka. Tæ for charity tæ mo, charity football ha be mi no. Tæ pa em organize ngi ti chat yong football yong, amon yong chat yong para YouTuber ba na. It's kind of fun na, ne ha. Ya bun ba. Kam i kam nga me para ko. Ya Allah ina. Tau la na group he kpo wi group kho yong. Kam tæ tæ cha ban bam, cha ban na. Man kwah wi man equal na am tu. Man da job le cha bang na, chuma job sok tæ mem kam tæ na. Job sok tæ dang aja lem bang ne yong ma. Man da job e am tu dan da. Tæ na, poi yung da, dak biar klong. Bang. Cha bang man kam ong ni Pnar. I than da bun ki player football nong Khasi le ju. Cha sok. Ma dei wi no ga organize tæ. Ako asa. Ye, nong kat ni bun ni tæ ma. Kat ni chai ni da bun YouTubers kat ni pa mi. Ye na ye betang wa i bi ni man. Wi smat mo slem nga mo tæ sa. Nang slem nga mo da chen nga mo tæ na. Ka wi to madan ne na, ma yoh i klam ka madan na man. Lada bait tæ u kini ki nongpynlai madan na mo da bait bait ni than. Kini ki madan nto da isu. Hap su. Hap su no. 2000 am tu. Chi sngi bait ma. Oh, chi game na. Chi game. Chi sngi yoh dan. Tæ kam ka tu, kam ka ten da, ten to du chi game no. Oh, chi game es na. Kan bun ngut player, mem bun ore do tæ tæ na. Ye no man boi lada di bun ngut wani, tu bun yin ka work pia into four la ne. Ai man le kam chicken charge semi final. Into four. La semi. Semi da. Lada duna ni tu mut le na ka arti me direct. Bes na nga. Nga wera maya football la. Anu, che yoh ka konde seperti yo, kwah ka konde at least 10. Tok percent no. Saya ada plan tak mau. Tæ yem kam utun ko kande ini dep sejua, ini dep i si yung. Ini dep i si yung. Video. Oh, kam tæ. Ini dep i si yung. Neighborhood Boys versus Chiyung. Chiyung versus Neighborhood Boys. Tak churu. Oh, kam tæ. Thap churu i. Sa ya draw ni. Ya draw ni de elat kine. Aha. Wala tæ ne mo. The script. Em ni na i ro ne na la phet tu ka Megaphone. Megaphone. Chike, chike le ball. Player la phet no. Italian de rap. Ai, ki Megaphone player ball ma ki. Ki na la phet to waroh se, to sera. Tæ ki tu le da wan ki, tæ ya bun i. Ni Elijah dep ong u tæ. Man katu ko versus Pnar vlog, Pnar YouTuber ma versus Khasi YouTuber ma man. Mix em. Mix ba. Oh, tu sngi nong tho i Pyrtuit dep tæ jied i man bo wi captain itu wi la ar game ne, la tu so game le tæ man so ngut jied. Kata da, ite da ong mi. Nga than kwah kam ong phi biang hi kam tæ so game nong, tæ include wi kan thai ne. Hi thai ma. Chumut. La ka team, la ini wi team ar ngut kan thai, la nga team ar ngut kan thai. Tæ la da em ki sa. Boi kwah an ki ba ki tæ no. Ha. Ai tu ba kan thai la no. And then it'll be more fun, no? Every time as well. Yo, sai skill. La da em si kini ki kamtæ ki nongpait melu mala tæ man. Amai chwa u le tæ man hapan mana community post le Instagram post kamtæ sa. Daw em ka game kamtæ tæ waje tæ kwah wan wan. Tangwa nga he man in ha ka jingpyrkhat yong nga na. Lada leh hi ka kata ka nong kata football. Man ong bait kynthup bait lem toh waroh lem man 50% lane 60, 70% da em ba ki YouTuber tæ waroh waroh nong. Tæ ki bru la wan bait sang. Wan. Jar jar ki maya. Jar jar ki fan. Maya mon vlog waroh wan ki tang. Kwah ki na. Dei leh bol la nong. Kam madu leh em maya ne buhut la. Kam yu hek kpoh ko bet. Kam mon le ong bru somo pai kam mon ni ai le bol war tu hek kpoh na. Kam tæ le pai bru. Tang ya ki bru na em tu sa nga nga ya na em bru pynbna hi na pynbna sa. Dalam em pynbna. Da em hi jar jar YouTube channel tu mut kena vlog peng ba wan ba bru. Tip ba ko. Mau man am. Biang ngam tet sa le. Ya kata ka madan na. Si u wai ka si sngi ma, sten sngi ma. Sten sngi jan biang na. Ah, na dooh 12 chit, no? 12 je hadooh biang na tu. Hadooh dep, no? Lai ka dooh kan mleh tham lu 90 minit jan nga jang. Bom ka na dooh step le para wat boi dooh dooh sa khatia sngi dem ye ka pen. Wan cheta wan hade. Chubo, chubo. Sngi yo. Cha ma mo tæ mut u poi cheta poi bi 9 je. Tang ka dooh dem ni thok bertu pelang tu ini, pelang tu ini. Ka dooh dem sudang 12 je. Ba bukan dooh, dang stem ye ne bha kam ong YouTuber Pnar than re. Jngai nong luti, dooh luti la kam ong 2 kynta ro poi. Kam man hap bu man 10 je kam tu yo man yo ya chem cha. Yo ya chna team cha yo ra chen ne bha hap i khle ra chet nong. Tæ sdang game dooh 1 je ne 12. Bha ki chngai chnong kam ong chnong da kam kita ki megaphone la phet than chngai. Chngai. Nang tæ da kam ki chiung le yu na chuai. Ga la phet chon em ko me tæ. Ha, tip som nga. Ai. Ha? Chnong jok sñiaw chnong tip tæ la. Sñiaw. Bai Khliehriat na jok sñiaw mi ga. Bai Khliehriat. Stu la Khliehriat lat stu. Ngai ka chnong na sñiaw ba ga sa. Tang mo nyo tip na he tu locate ka man tip sa. Nastunga. Nastunga. Nastunga lai. Ah, biar jngai ka mo. Tæ kam i klam i phang ki chnong na. Kwah u kli lai ne chme ka tu yo i chai. Kwah u kli man kat kam yo man me u bru man you love traveling na. Ha, ha. Na. Tæ man me ha kat kam ha Meghalaya chai klam chai Meghalaya man la kat wan tylli ki thaw wan travel. Bun hasne jan. Wa to nadooh 2000, wa sdang mi na, nadooh 2010 ma khapri na kam tæ. Yo mi jingskhiat ni em tu ka group i hetai ha Nongthymme Snap Paka no. Wa tem tan re na kam tu. Ki nim tre wa tem kam tu tæ. Bun thaw lai no dooh poh Meghalaya le tæ man. Kylleiñ kylleiñ. Thaw thaw cha Bhoi, thaw thaw cha Pnar, thaw thaw cha War am tæ sa. Bun ma thaw. Itu i por wa nga kamo em katu ka wi ka vlog, katu sa am salum i miet. Ha, katu cha chnong tu. Cha chnong, cha chnong tu. Kamon sñiam, kamon por wat semen semen salum mo semen. Semen semen mi sa mi. Ha, ha. Semen semen. Yo mi katu ha, ha nga semen mo em jinge de ko to ju million nong. Chwa rang khian i man pa ju thied lum ngam tu ne ta pam deiñ kubit, pam tip hi deiñ kubit no. Tæ man i em bangkor em muj i u tan tu deiñ na la wa sa jrong ngam tu. Tæ pa u da ya u sa am tu thaw thaw pa liwan un i chpa yu ngam tu sa sklo man mem hi ji na da million tu. Am bai da million sklo ndu dang khian. Tæ man am tæ. Man am ba million sa piar. Ha, million sa. Kam chi im not no. No ne. Ya dang leng so ngut. Boi phi, boi phi da hi sa son. Leng so ngut lem yoh thiah sa mo. Dei ten se kam tu ne yoh thiah ne. Tang la jingmit a sia ten ya ni. E bai bun sa no. Ha? E bun sa no sia la jingmit a ten. I love you. Ha? Acha klo than mem ga i. Ma pyrkhat than cha klo da ga marar no. Marar, da marar teng di. Pyrsain, pyrsain, man bun pyrsain na. Katni ka mrad khloo la duna na chi chani. Manda paiñ chani than kat ginit ka West Jaintia than no. Duna. Ong i mrad khloo katni tom kata ka khla ka i u lam shalom. Mrad mi di tam tang myrsiang la mrad sñiaw dem nga ni. Katni de para lut ka lum ka wah tamo. Tane. What's the one thing na about traveling that you love the most? Ko wa pynsñiaw suk bha me man hadooh wong man you're the person who really loves to travel na. Ha, ha. Ni liang nga man katu experience na. Man hi travel ong ki bru hi le lai mi samen samen ju lai mi gui lok ki. Nga ni liang nga samen sñiaw suk. Wa to samen sñiaw suk suk kane ka lai ka wan, chimut la kwah u thiah heini le, mem wa khang nga thiah ne. Ma yam ki paralok nang ong ki, hete kamte, hete kamte man sñiawthooh bi. Chimut la da kwah u bam kini da ong ki ngam bang nga ni pili bam cha wi yam te na. Chimut nga kwah u bam street food. Ki daw pyrkhat ki, tæ daw nga samen wai. Tæ wa sñiaw suk ka u da man kamte ne, manda travel kamtu, khamtam manda chong train chong i nong. Man pot chong samen da pait i ka scenery cha lait ne. Sngap se jingrwai nong. Ane ka moment itu tane. Man gom ye de batai dam. Tæ sa ka wi le man travel kamtu man waroh ni jingmut jingmyrkhat. Man ha katu ka moment bai. Um em ne kini kiwa khut ki kini ki tension, stress le ne ki overthinking ne. Um em ne kitu. Ong le depress kat depress le man ya travel biar bai, no? Travel biar bai. Uto travel almost every hour tane you learn new thing. New thing, new language, new thing, new language. New dep la. Mem por mi pyrkhat, mem por mi stress ne. Chimut lai mi kini luti. Hei thaw stress, hei thaw pyrkhat mi yi yi da man, man yi mi ne tæ mynsiem mi kwah nong tip la da lai ni hinu poi, lai ni hinu poi. Tæ klam mi ki bru, tæ kali mi dukan am tæ na. Tæ man kiti ki jingpyrkhat kiwa chadien na mem ne, tæ man ha katu bai. Kam tæ ja. Ini u dep la ni, na la Nepal nong. Kammon ka experience na chitai? Best was na chitai. Kammon ki bru chitai ne? Ki bru, yow mi, ma kam i le ni lai nong phær, wa to wa ong ki, oh, pra i na. Yow phi chitai waroh kam i man dur, tam ong ko India. Tæ wa sñiaw dan dai ni sne man, em to paralok Nepali. Ong nga la da tip ki u to India man rap bichni rap chun ki nong India. Tæ da. Tæ nga ni i wa sñiaw e ne. Yow mi dur kam Nepal, waroh ya nga da Nepal klam ki. Tangwa nga ni im tip. Tæ la da klam mar ki Hindi le ong tu he i ki dkhar man rap yi ki nong. Tæ boi dang ong ki chek kini pra i le ak dkhar, ak nong India kam tæ kam ni tæ man. Thaw thaw da hap boi ak khlot ak Ang sñiaw. Ak khlot, ak khlot na na. Tæ la klam i kau klam su ong e, o, kam tæ. La thied tiar le tæ man de kdaw de yi kam tæ na. Tæ man itæ man kam ong hadooh ko di jingteiñ e, tæ man klam de Hindi le, phær na. Wa teiñ e, sa man wa pynteiñ e tu lok se, ka da teiñ u yow da. Wei kam tæ man no le kwah u man kwah u nong yu paralok yong u man da wan u cha chnong i man u lai de suk de sain. Mem u pynwit mem i man itæ jingkwah u na. Ha katu ka vlog ne. Nga yu nga i ong mi ka thaw chita chini nang best ka thaw ong i chini ne. Oh, hi le ong am tæ. Yow mi chai tai lada klam hi wei toh ki lum le manda lum ra ne, da riat ra. Chini nang biang tæ ne. Lada pait i kini ka thaw Pnar, thaw Khasi area na. Man lada klam hi stai so ra stai le riat hi. Tang man chai, kam stai cha Nepal nda bun ki thaw riat na. Tæ lada klam i ka mariang tæ ju i, rukom pyngat ka le ju i. Setan da bun ra kini ka population nong, kopsar da man pollution mo dong. Ki kari ki kam tæ na. Tæ rap lapho ka man la cha bun kari cha surok cha i kam tæ. Man chini tæ man la bi cha Pohsor le man duna nong lapho. Setan Pohsor le bun. Tæ. Chini tæ lapho ni jua cha u Shillong asa chem ka. Jua Shillong, na mot connect si jua ai. Oh, katu ye phær ne, katu wa si surok tæ ne, stai bha surok le em ai katu. Si ne. Chai ta bun bru, ya ma bun ni ma. Palat sa. Kharnia sbak ne sta. La klam i city sa. Man klam i kam ha Kathmandu, ha Pokhara, da Kharnia ba sbak. Nga le kham poi pyrkhat sne lai stai tip kap lu man. Msñiaw bang hadooh kut man uñ chini chini jan. Tong so lai experience. Kwah lai experience. Ko na kong man wa kwah u jom katu ka i am ban ji jam. Ya, ya, da lang. Kwah ra jom katu na, kwah experience katu na man em tæ jingthrang nong man kamnu jait. Man no la jrong yo mi maha bitang kat ini sihir nong man jom. Man pyrkhat na semut 200 300 meter kamnu jait. Chlur ra sne tæ por. Man la poh poh teiñ me ne. Bun ki bru ong chlur ne. Hynrei mto am tæ ne. Waroh bru du teiñ me. Tang kamnu le ne. Yo overcome mi ngai kata ka fear i le ni tu teiñ yong i. Tæ man tha tha yo mi teiñ i tang manda le mem i tæ nong. Semut kam itu teiñ bhur mong jom nut tæ ne. Tang manda jom nong sñiaw normal ju e. Tang itu moment ne por hap kam tu itu tæ mi de batai tæ ne. Samen, samen, manda lai da pi tip di ka, kamu ka. Banyak lagi ti video. Ang nang pyrkhat ong man, hai ti por na. That moment, wa that kimi, that chi chom na nong. Nga em he mudur ong chen, yo boss. Si a jan ma, man hai ni, ti ma man kom si man kam ti chen. Msñiaw thu de ne, msñiaw kam em cha pyrthai le. Ti por rat wa, semut kani ka thaw yin nong, ta jom. Kat ti por nong, man poi chapoh na, ta sñiaw thu. Man continue si sien si jrong sñiaw thu. Por jom i kam tu sñiaw mai kamwa chapoh Imphal na. Ka man chet kitu wat ko tan ka kdo ka na kchan na ma ne wan tu. Ha Tympong le em i am tu ne na. Kawa kjat. Mem kchut na hai por tan ngut na hai chrong. Kam spring de ne tu tele. Kam spring. Mi hap mi chi sien hap nong. Bounce biang ka jrong. Le bounce, bounce ka. Hai smet ma marwa mem spring de le khain nong mo. Khain nong. Khain nong prak na nong katu jrong ma. Ama sek ser un na jrong tele. Kami wa khia than na. Chok berkare agi sa to chok yum ga film ja da ki gini ki National Geography gitu chok yo ha da nong. Mana pai ga ha Instagram re Facebook re upload gitu. Ha Instagram. Ha Instagram la mi da. Ha, chipan na do blong ki ni wa he. Da chlur sker na ni na. Man, he's really into, man, traveling and adventure na. Man, kwah mi experience everything na. Everything in life. Kam tæ man. Tang tu ko phet ni wa he la kmum. Kan kilometer tu por phet. Tu ong ni ni na Shillong sora. Khana phi de hok tane hadooh ko nong. Tang wi me ma ngait. Nga samen, bo tu wa ya scooty yo, duar ngut don hi wa ngait. Nga no do ong jan ma da ka be yo nga le ngait ko phet a, yo mi lendu na Upper Shillong sora na. Man khlem chong nia phet me? Khlem, oho, chong nia sne, chong nia. Tæ man bun ki ong chong du scooty le ni tai tæ man. Poi tai tæ hir hir. Ama por ring video, por ring video na, bun ki ong am tæ. Tang wa ngait tæ man du tu wa ya scooty. Wa nga. Tu he than da poi da mau kdok tæ yut ko puin da na, samen samen. Chate na, chate u pli na. Yom dang le ni dang sdang tæ man nga, dang khlan phet tæ man tu he le dang suk na. Poi tai mau kdok rap suki phet jai na tu he tæ yut ko pui sa du sora rim. Tæ nga samen samen, kwah um kwah yi lem yo tæ na. Tangwa honestly speaking nong, nga la i pa ya ki ti video mo phet chu sora nong, tang nga la ai me ching mo ra te. Oh ya man boy, man boy chong tu am tu na. Man chong mi ne, man he te ching pyrkhat yong iwa swe pap i bru man. Ong man he por wa de nia asket na man chong mo scooty de pa poi por scooty de tang bi le mem bi, sne tang kti le mem bi, na du i hadu la, na du mi hadu poi sta. That's real experience ne tæ na. Tæ i wi rong man i bru yoh ya direct result na, mem yoh ya ko 45 days na. 45 days ko practice na du no pokse ter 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 cha du stai cha gari khana khut ki stai. Gari khana phai biang na mot pran PB PB cha cha cha. Wow. Yi biang. Wow, mate. Dei practice him ham pe ya. Practice. So san sngi. So san. Khlem practice tam ye ne. Direct. Ta i mo nga pyrkhat ong. Test tæ phi pyrkhat man pait phi ka last result ne. Tæ kam ong ka success la kam tæ se. Pait ki last result ong u tæ em bha u. Yo kam ong ngot pun work hard in silence and let the success. Tæ mem pait ki katu ka struggle man na. Katu ka struggle man ka sngi. Sop san sngi. Dedication ne katu. Em ka por wa hap khai le sten so je da la. Full dedication na mo, da na 45 days. So le sten so je u khai. Man da phi le 45 days nong, mem jinge na. Ye kan ni tai. Tæ sñiaw phi ding ya, tæ lai phi ding kjat. Wi competition ne mem nong, u to hap ya race na, hap ya be wi wi. Tæ tu tæ. Jai. Am semen ne. Tæ nadooh o por Shillong hadooh poi Sohra katwon kynta, katwon por chim por. Tip i kat u mih itu 5 baje, 5:30 na u por Shillong. Poi ta da rap slem ne, 10, 11 baje, 11 baje. Slem. Doh balang. Da bam por ne, nga 5, 6, 7, 8, 9, 10, 5 kynta. Nga sñiaw da slem ne. 5 kynta u phet tæ le. Nga sñiaw da slem i. Itæ slem, mem ong i slem ne. Obviously slem, de kjat ni kat ne um por Shillong chet. Um toh du nga tæ ne, um yoh phi boon ki u phet, nadooh Nongstoiñ Shillong le dem. Gitu ko. Em. Tangwa mu ong mut ga. Tang gitu na wan ki ga mut ong ma kam kini ktien man. Ka yi ne ka man ka tu toh ka yi mut ong profession yong ki ne. Ka marathon mare. De. What a life le. I le em na record break ma tias. Arsi ni sngi. Ya, arsi ni sngi la em thala. Kat arsi uchi, ni he than le jelang kai ka no. Em thala da no. Da ba, man. Pynjah bro. Ka thap kti wana da. Ne tæ da, ne tæ thap kti ni ba mon 5 kynta pheru. Me la thap 5 kynta. Tar sa na por Shillong cha dooh cha Sohra. Chetai na jingsakhiat nadooh Shillong stai na 60 da mut khein kilo jaga kanu 50, 55 nam tæ. 55 jan. 52, na por Shillong. 50, ba ya, 50. Ba 50, 5 kynta, pia. 50, 10 kilometer 1 kynta. Ko ni ni sem am makan na lad smit semor kane kita. Tæ ka wi le em. Kam ter ko mis ne. Ka wi than em ka wi sngi wa le nadooh na Changpung mai na. Chadooh Shillong da cycle khlem gear da na. Ayo, tu la, ayo. Ka tu le em toh suk tæ na. Kini nong, khamtam man poi phi kini ka mor kniang ka mo phi yoh phi ka riat malu mala tangwa. Mada ka ri ya phi le sñiawthooh phi, sñiaw ka riat pa phi kam ni nong tu. Kan ha, wa man su ha mor kniang man. Tangwa ka ri tan ha ka jadian na, bi speed. Teman ka tu ka riat sñiaw, sñiaw ni khawa. Kan sin song niam nadooh na wa man su hadooh ha. Nadooh Changpung mi mi nong. U da trim na la mi o. Ta ba u da trim na bla kan sin song niam mai. Nji de niam. Nji de niam na. Pynbiang ba mi mi ra mi. Ra, kynja, kynja soh, kynja pylleiñ chana tu chana kule na. Kule, pdem tu. Ki um soh ki. Ki um soh ki. Ki um. Hap biang ba ma mo ki tu la travel lam tu. Tæ lem biang tæ ne. Yoh kjut no. Ka tu la da man kam le gym type ya na, tangwa mut ka gym sa rap kho. Tangwa ni, ne bo yang ala nong wa sa. Ni, ni, o la class one ho, o da pass na ni, ni. Tam o da do, khnau pyu da do, na sa pyu he ni la nong. O lai chnong u le cycle, lai class le cycle, lai chnong u mor khneng chnong sa. Na o cycle le thon. O lai class man skill cycle kat ni le o kat chon tha la nong cycle le. Cycle. Man, biang na ka tu than bru biang. Man record le record ha nong tang man sa su ka wan ne man healthy ha ko ma. Healthy na. Healthy ha ko. Nang so biang ka bang di le nong. Lek ki khlaiñ. Sap to. To am i ne. Tæ tha than kam ong manda palat ara le mo na. Manda palat ara le. Tlot ka bor met no. Tæ ma ong ki man, anything you do man, you have to do it in a limit man. How to le man. Decent nga da em da na. But then talking about you man adventure man ya klam da men ada. Ya sir, man ong ki man adventure ha mi na. Ya, man adventure person ha mi na pha. You do everything ne pha, pyrkhat ngai tu ya cycle na Changpung chini le. Tu than rap slem tu ko mo ya. Rap slem na. Pi por ang dep wan hendang dep wan podcast ni le nong. Tæ dep ni tæ ni ni Shillong an direct cha Dawki. Kani sne ka, kani risky bha kani. Awa tæ rap phi, na pynur sla cha Dawki nong. Man surok mynno bai ne wei si am tu. Wei dem mi, ru je dang poi pynur sla. Tæ da dep shoot kata, number daw la number. Da dep kata. Da itu sne mar san dep na chnong. Ha ni, da sa katu. Tæ katu than, ong bai ye chem praw chlur man song de sa itu. Oh, katu da dep release phi ni madam. Ang bo kata rang le thamin phi. Anda. Di lai travel khor ba. Lai nga mi. What else have you done? Man kali ba cha mi le man ki. Test da em ki video ha vlogs na, but behind bo em kiwa miss le na, bo em kiwa miss le na. Tim ka katæ tæ kam ye batai na. Mchwa man nang pu em le vlogs le man. Am mut ong dang khian, nadooh dang khian ter ter ter, hadooh pu em le video le bun ma na ki kam kiwa samen, samen, samen. Ante. De mi sur wa chna samen, samen na pynmih ya tæ dap chi lak 50 na. Tæ, oh, da dap, ayo da dap chi lak 50. Da dap tæ man hap shoot i ka video ne, i ka clips tok tok. Man ka sur. Oh, tæ mi sur ma tu. Da rwai ba, mo de rwai. Oh, rwai mem rwai ne nga, pha rwai hu tu Pnar, ti bi bi. Hu kit ne, hu kit. Kit Prince. Tu na Mukhla nong tu. Nga pyrchang rwai sñiaw. tong hi, yoh nga next time tæ man i katæ cho daw pynlait je namta kani ka 150 tæ man. Tæ in le wut wut smat dep. Kam ka, kam ka, man kitu ki kyntien ki yin yong nga ro na. Me tho. Wa ro kyntien ro jan. Tæ you also, kam nong, an author na, writer. Me ro cho tho kon. Tæ kani mem tho kon sian. Mem ne, na pyrkhat na. Tæ sa man based on your past, man tu cho tho me, man you as a writer. Tæ man sa tho na hai sur le man. Basically, tæ man it will be man tæ hi na, sa tho i man di bi ka ne. Ka kman i sur nga nge man lem bakla sa. Let me em i sur le man klam bo. Sur le nga chen kam jing i khublei, ki jing ki na mo, ki jing phang ka jing story ki yong mi na mo. Ymtoh ka story yong nga le, yong i ki jingskit kani, da target bo ymtoh i khynnah le i khro ba kiwa da dep graduate nong, ka struggle yong ki na, heitu por. Heitu por, mem thaw i ki tymmen i kiwa heh, i kiwa yoh lok man, kam phi kam nga na, smun dep graduate. Tæ man, ha katu ka luti na wa lai phi. Man kani ka luti waroh jait wa da batai ka future yong phi lane kam thet. Waroh jait. Yip tu ti sur. Samen samen ne, ne. Samen samen. Tæ man phi ymtoh thaw ka nga samen samen, phi le samen samen. Em kata ka own struggle ka yong phi nong. Kawa hap phi u yaleh ne. Na da phi samen samen. Wa to mem u ye u yarap tæ na. To ha phi samen ne. Lada kwah phi u leh ka yi, lada kwah phi ku ka yi leh. Tæ khajak mut kamwa ong tu mo tu toh ju thoh wi ku kot shabi pyrtuit ong tu de. Tæ mut na hadien dep thoh wi kot manda pynlait paidbah ong tu tæ mut kwah mut u kuli phi mut la toh u hoi tæ mut kamon mut man success hi ka mo se mut katu ka kot. Ye tæ mye ong mo success le mye ong failure le mye ong wa toh print chi. Kamtæ chi 500 tylli. Tæ man wa lai le kamtæ 400, 400 tam wa lai. Tæ dang em i ki tæ mlin man ka por yoh phi nga kam ong nang man ym chnong tæ seiñ raij le smat lai tæ man ka por si ong i nga rah tu kot, rah tu kot tæ. Ma rah katæ tæ man da lut i ko sei tu. Tæ. Katu le kan snem ni channel atu le 150K nong. Katu le kan snem chim por atu. Bun hi naduh 2019 tæ ne da man kan u snem. Soo snem ni. Soo le snem re. 2019, 20, 20, 22. Ong me kut ni snem da jan. Next year March da dap ko. Soo snem. Me na kong na kong ko ha u ni channel me ki ji jait content lem. Yoh mi jingskit ki kwah chna video nong man ka main travel. Tæ jo upload video wa un ke wa leh ke kamtu wa un cha khlo cha kamtu tæ man ym yoh views ne nang sdang. Tæ sa da wa kwah views tæ leh ding ni prank, sum tæ ka prank sum em interest sa. Tang kamtæ ong yoh fan kamtæ am ni tæ man yoh subscriber tæ leh ding ni prank sa. Tæ manda bun kamni le man kamwa chet kala ki tu paidbah jo pait yoh ki tæ lai travel jai no. Man ka aim ki yong nga tæ man traveling hi. Tæ man lai travel phi kamtu khlem poisa khlem mi tæ no. Tæ da hap yoh sa phi kynja am tæ ki audience o yarap phi na ka por sa ka por am tæ. Mi em fan chwa. Tæ yoh pait yan ki. Tæ jo ong ki man kamtæ kam ong to grab your audience first na before you do anything no. Pha u pyrchang mi lung u le e ye tai kam yong me tama ka mo nong ka root me mi ye le ta nong. Tæ man u mpoi tha le na. When you grab some audience tæ mo. Tæ katni me da kam man your main aim is traveling. But then the stick ba mi kam ha ka prank la. It's kind of a, man ong kam. Ka prank tæ ngan, man dik ni ki u pait le em ki Pnar ki u pait le man ki prank so ngan ym toh sñiaw phær ki. Man ki prank tæ ngan nu ong ym leh de. Lada leh le stang kiwa man social experiment, wa yoh jingmyntoi ni pyntai paidbah. Tæ man kat ki prank tæ ym leh de so. Ki kynja vlogs, information vlogs, wa ki am tæ social experiment. Man main focus tæ information vlogs hi. Lane ki challenge. Challenge sang bang na. Oh, ki challenge. Test tæ nga yoh ya me ha ki videos ki yong me mainly focus ha me kiwa challenge me pan ne me na. Mo. Tæ. Bun ha. Kam test i kam se. Sang bang na tha tha. Kani than da em kini ka platform le wo share na. Tæ man sa suk cho. Bun kiwa em mynsiem na. Tæ em kiwa beiñ wa ye le tang bun kiwa. Tæ wa em mynsiem i. Wa beiñ dung nga. Em dung, em dung. Em i ka waroh la, em i ka waroh beiñ. Kam ni kam tu ki jait prank mo ong mi dam nam ki le prank na. Ki ka mut ka Ka problem lane ba ka yi ka daw mut dam nam nga tu ka pyrang. Ba em ki daw ko wa. Em ari. Nga la siat dang curious ai tæ. Pait kitu ki video prank tæ. Jo ong tip ni bru em a cha dan u kam ni. Kata ka jingkylli ko wa. Sñiaw suk hana jubab. Man. Ta hachwa jubab ma kata. Nga kamo chisien le prank mi ha. Hata Golf Link. Toh wa nga, toh wa kamni ki em kini Neighborhood Boys ka ong jan jan ni timit bha mi ne. Ti kata, ti por pem timit ru mi. Ong ki nga hei, u man vlog, upload ki ti video le, wa tæ, yo soro ma phi, wa tæ, wa tæ, wa isi bha dur ti por ki, nga rang ka ya kal. Man wa ong ko hame. Amut ong ko nga ne, tæ mut yo mi, chubo si tæ mut wa nga pra YouTuber, tæ mut yo ong yo se. Delete ki ne. Tang ong, ai tu really phær kon. Ta, go back to the. Kadi nga samen da mem problem na. Naduh sdang le prank, haduh kani le mem problem ki odien. Chisien wa ta le kam tu ne, ta pait helmet. Kiten kam ong tu para i sa. Chi jynjar betai ki man ki bru nambar kite. Ki wan puri chini. Tæ ong, oh, yor helmet kam tæ, kam tæ, kam tæ pynbang sa. Dep le tæ da him tæ da nya ka tæ yut ne. Tæ kdong ngi nga arngut. Tang iten myo ka upload kata ka pat. Ite chisien, ho, manda ya klam, manda ya yi hadien ka mo 10 minit ro, tæ sñiawthooh ki sa. Tæ man ite chisien, tæ mem problem. Re ho ong phi le dam ka, tæ man em i sa problem, chumut nga la, lai nu nu thaw le. Tæ mem kam i de le prank, tæ na dong bru Mon Vlogs na. Tæ reaction le mem de no, tæ timit ka bru. Am tæ sa. Wa jan tæ ñu mut mlek skhet lam ngait de. To, ai ka tæ la. Tæ sa. Ka chuk sa ka chik ne. Kyrmo ni u tem em ka tu ka news ya mo hate a Golf Link ne, tu ya chok ki kena mo. Em ku ong boy. Bun, em bun, le prank ma. Yo, yo, em ong boy Mon Vlog ma le tu. Yo ma, rom tu ma klam man de, tan ai. Ta chok mudur rom, nga chok mudur ya, tæ chok kwah u le prank ti jai tæ chok mudur na. Bom hane le, bom chok tor. Kam chi i chita, chok mulong haro, ya, bom sa thu, bro, bok. Ma kam Shillong da nu da ong da man best man, la compare wi wi, yo phi ni po, chapo Delhi, chapo i tu Kolkata, nong ki tu bun ki fake prank suda, ki tu script suda. Ka wa le an i chini man real wa ko tang wa ki paidbah wan sñiawthooh ki, man ki bru, la compare da man ki bru style bru chini, bru chini open minded na. Man ki bru chini wa to generally ye ong nong kiwa start suda na. Man chetai nang bun itu ki bru ki em pure em yi kiwa. Kam tæ ne tæ daw sa. Tang to i ma, ma pha pait ki prank ki dkhar ma chana ma tam scripted. Script, full script. Fully script. Em yi ki man real e tang ye ong 90% na mut fake. Script banya. Ba ne tur kom aka ile na. Mari prank la em ini prank, prank ayo chana ma script le. Tang em i sa ki prank da man kam ong 90% na man real ba. Real. I dkhar, i dkhar na nga yo em por por kam ak film ro ki nga yo. Ha, kam tæ. Test, test. Thok ki prank na. Kam katu ka prank mi, katu le ma hapo, what slick. Katu ka village guy. Tu Cherry Blossom. Kam katu le nga yo, mut kwah u kylli mi ne mut. Mut to ka jaka yo kam em chem nga po YouTube tu. Nong. Dep to chem ka tu po Instagram le wa, le rsi cho. Em tæ ong, mut ka yi ka reaction ngi paidbah ne. Mut ka bru chnong mo la Cherry Blossom kam tu di riam tanre. Oh, ka jingmut yong i mut chwai le nga Vincent le plan ngam tæ man u lai kam tu tæ man ong bru tæ nong kyndong le wan u ya ni. U sap tamo kum tu wa ra muna ne muna song kat ni ne muna yaw. Thap ki sla den ni ki motor ne tip motor. Motor la thap. Motor, thap lo di tæ. Tæ mas ki reaction ki bru waroh waroh se pat ki tu. Tæ u cameraman bakla em ya ar ngut le ngut nong. Tæ samen ne tæ u rinyu nga, u rinyu ki tu ki paidbah u pait ma tæ sa. Tæ jynjar. Tæ ku video le pynlait ya ka po le kynta ma poi lak views ko. Klan ma ko. Tangwa katæ ka wi kynthai le po Assam. Tho hadien kanu hajan hadien so san sngi viral tæ video mto du po i ni le chabar le tæ contact nga to ong ko sñiaw kam nur kam tæ em tæ em tæ em tæ nong. Hei tæ da private ka tu video du ani. Mem ni ko ma tu video. Mem ni ko. Tu village boy. Ha, mem ni ko tæ. Man itu le de em le tæ man itu part yong kam em de tæ man da re-upload biang ka tæ mem views de kena. Manda ah ki tu part yong ka da re-upload da em views e. Tæ ma dam ka nga u khang kamtu tæ man khlan ma se tu video. Halor sama kamtu, ma manda dep release, miat ko views, miat ko ra chai. Da release back phi em ki tæ man. Tu na ba na. Na pha i bru la da yu ki da pa asin. Ma wi problem o prang e tam. Hadien sti ya complain nga ma kla san sien ru sien am tæ, tæ ka jingmih le kam ong da bun hene ni tu. Khlan ra. Yoh ki video sam khlan ko views sam tæ jingmih le bun ka nang. O la lai ko, la dap 2 lakh views ko tang slow ne, chi bnai lai ko, tæ ka jingmih le mem. Chimut la khlan ko view na, ha ka chi sngi 2 lakh, 3 lakh, man ka tæ ka poisa le he ba. Kam tæ. To experience ne skatu. Be, man skhet when talking about man income ma, na ka YouTube na. Be ong manda wow ya da de sa, u im cha mi lane ka ba yung ka ba sem ye hi ko pynbiang. Ma ya la de ma samen na, samen da man boi perwa de ki wi da man hoi ka. Man ka ba yung o ro chat ye ko pyndap. Man sa am lem tu sa yung ki yung kiwa luxury man kiwa kam tæ ki. Man chini yung wa tip hi ma samen bru ta 2000, 3000 o sa tam kam tæ samen bru na. Katel da kam chini ki thaw lang yo am tæ. Mista cha highway san san char to do. So san char. Man nam pia man samen hi wat im na man kat ya ka kamrong ka daily life man pia ye. Hoi, hoi. Wa to yoh phi ym toh du nu YouTube tæ ne sponsorship le yoh phi. Sponsorship man ki por yoh na mo? Ha, man ki por. Dai, dai. I da ni sponsorship. Tha tha wa approach phi na. Em ko tu ko wi ka apps la po Play Store o bertuj Kofluence. KOFLUNC. Upload, I mean install phi tu ka apps. Dep ni tæ register phi de na. Phone number yong phi, pyrtuit channel yong phi, wa ka link yong ka channel yong phi. Tæ manda dep kam tæ submit e phi tu. Tæ company waroh em ki tæ check ki channel na. Katnu views yoh ki, kamnu lai ki ni ki channel. Tæ himat ki tu information yong phi mail da send mail ki phi. Man ka tæ Kofluence man ko kam ka thaw yong kini ki creator. Tæ kini company u phær phær smut kam kani ka Rapido ma kwah advertise Rapido tæ. Mne sui ko nong tho creator am tæ chau e ki nong. Tæ lai ki tu ka apps na. Manda lai ki tu ka apps tæ check ki wi phi wi man yoh biang ki kat kam ka budget ne kat kam ka location. Tæ select ki. Kam tæ. Ngan kong la kam tæ da. Tæ ini hadien hadien na wan da manda ya refer na, smut kam so khmau yoh tu refer wi nga, lane kam nga yoh refer ki kam tæ jait. Kam in da yang ba ga ha yung. Wan. Oh, da yang da em yoh is ne. Da wai dwar ba lam sia mo bro. Yang ko nga ni ba dep tam ong tu pynapa ni ko cha phi ne. Tæ daw na ta nga boy. Hap register hap i bisa. Yang ka jingmo kam e kani ktien me tu sket ti kumon ti por cha hack account. Ha. Me ti por cha hack account ni wa bakla na me na mo. Wa bakla na ngai. Wa submit link. Submit link. 100% ne, da man kata ka rukom, kata conversation yong i yong man real la kane. Um ye de u ong kani ka fake mo ni ka real ma man. Man ha Instagram na ma? Ha, na Instagram. Tæ em tæ ka link tæ por man em, em chwa laptop khmat ne tæ por ang kre tæ jingkieng tæ man laptop wai tu tæ suk nong open tæ ka link le na laptop. He tæ daw. Tæ man da mobile tæ em yoh i nga na, to mobile jynjar am tæ. Ong ba im ye hi open ka link le, sar na mobile. Tæ man na laptop suk na. Tæ yoh wa u screen recording jan, i ka tu ka. Mto screen recording i khut yam tu na. Man da ksi ka tu ka link na man chna wa ka screen yong nga na laptop wa. Tæ yoh information share ka screen ni. Share ka. Ha, tæ ha ku ka. Tæ da download sna ka ar sngi le sngi. Tæ hadien manda complain yam tæ, tæ yoh biang waroh. Me complain ho ka YouTube guidelines. Ha? Tæ hadien ka sien yom ka me sket tu. Hadien u complain da itu itu, hadien 10 minit. Oh, kata. Ye ko pia. To hap proof mi identity yong mi na, send kiwa kwah ki phone number ne ki kat wa em le tæ man. Ki YouTube control no, to nga yoh kani YouTube da man, da man rap man secure waroh atæ ma. Ni wa dep la yong WhatsApp la ka cha hack ka nong. Katu bakla na i ne. Nu bo. Yoh phi kani da ka wi ka tricks no man wa em. Yoh mi kini ki hap salak ni, mynchwa da kam tu phah ksi link, ngi nang kani da ka wi ka jait ki tricks. Tæ da. Kani ka mon ma le yoh tip ka su. Yoh kamwa ong ki em kata ka kynja advertisement ngam tu ne. Tæ ong ki phi, man mylliñ o, wa to nga em tu wi wa tu Manoj de no, phi le ye poi dakhan no tæ. Tæ Tæ man update bo man ka por, ka por, ka por. Top YouTuber chapoh thaiñ Jharkhand stai. Man waroh wi pyrthai da tip ki u na. To tæ man real ben kom update u se, nu tæ pa ya. Man ong katni de wi jait man ha ki bru. Tæ da mlin ni ne, mye batai. Man di kynja advertisement ni kam tu. Man jo e tangwa ya phær na wan kam kitu kiwa da dep ini da dep tæ hap click i ha link hap le kam tæ man long step ne, long step ne. Tæ katæ na wan da man. De wi jait. De wi jait. Nga tu ka click link nga la jo bun sa masen. Ha ka Instagram e, em text kam tu. Ha mi le bun wan. Link de em wa pynbeit ka chek chek ne. De ki paisa le em ki pynbeit. Tang nga naduh wa chah hack ka yong yi sa ka tu nu kong nu chah hack ka yong Kong Simi ne. Yong Kong Simi. Tæ naduh tu nga ra da em sa kata ka mo ong man jingpyrkhat samen ne. Ong boy, that's the man, that's the problem for that is man ko boy. Nga jooh yoo kam tu yoo ki sponsorship, lane thoh views, thoh yi le em nga le de na. Jooh phah submit link ko tu chan ngam jooh nur ki ti chan na. Jooh em i mudur ong boy. Wa le i ne, ne i man bo, we are searching for something nong. Tæ toh lai. Tæ mana mi katu ko vlog ko yong me wan katu ka. Katu ko khana mi pang ni sa hack ka account yong me na. Tæ tu yong hei tu me khana him nong ong hi man ka jingbakla yong nga yong nong. Tæ man hei tu man sa thoh ka sa ong, oh, jan toh hiam pia man ki. Man through link hi na, ini ki link hiam pia ka ong man tu nong pia ki tu hi le na. Tæ man tæ da man safety ya ha tæ le asa ka ni am kam ka tu ne bahut boy yong i ka channel la nong. Hai ki email na mo, nga ki email em, jooh wan man sponsorship kam tu nong. Tæ e ki nga man kata ka link yow lai, kata ka link yow download tæ video kiwa, tæ e ki man patai spang sponsorship na. Tæ em hi ni wa dep, itu pon dep, yong puju la na cha ha kar club tau nong. Tæ em hi tæ suba si ana, em tæ suba komo, komo phi nong phi tu wa send ha group ong yow sponsorship na. Tæ da, wa sponsorship la tu ko Opera GX tu ka browser thymme na. Tu browser thymme kata nong. Fake itu. Tæ da, manda chi click, nur ka click ha yong nga computer, nur ka click ha ka phone. Ra nga ha computer laptop ko em email em hi la na, heta. Tæ da ra ka link nong. Tæ da chi click na. Hang ko kom laptop tæ la am. Slem tæ la, kata off lem hoi de. Kitu wa pynmih de ki dollars kitu nong fake suda kitu. Man kynja am tæ na. Yo, he will get this much dollars, $1,000, $500. Fake suda kitu. De. Man de to ki company la direct approach ki. Kam i than YouTuber na poh Meghalaya tæ ki India company nong approach ki. Tæ man ka direct lai ko through WhatsApp lane Instagram. Na mail tæ em rap le ki. Duna ba na mail. Nga chikat tu yoh sponsor le na mail mem na duna ba. Nga hadooh katni i link i literally yoh sponsor tangwa fake de le. Ka wi ka ter oi me ka wi Mobile Legend. Mobile Legend la lang poi da hana ka fake ka tæ lam not de kri. Ta lam tæ hi chu hi ner kom poi link. Check ka mail ka chi check nong. Tæ mit ka yi ka le. Chi yong mi mana chem ka kam yong mi ka email ka chi check na hi ti da chem ka nong. Chem ka. Kam ka tem chem ka le. We mi di ti di. Dur da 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 da. At the rate something dot CZ. Nta .com na. CZ. Tæ da hete, sa thoh ki tu ki email toh ki fake ba ham pia na. Nam tip ha tæ la bo em ki wym toh fake la, but then ha tæ ha hete wa da experience ha ngan man chem toh iti .cz toh bun fake na. Not ham pia. Man careful la de, ya loss tan. Oh, le mun. Loss is care tu mana hack ko ka paisa ka balance yoh ko to. Aha. Yoh ka. U channel yoh ka nang? Channel yoh ka. Man i tu audience yoh ka na. Tæ. Ki revenue dam yoh ka na. Revenue dam yoh. Yoh krum mai hack ko tu de. Yoh phi kam ni na jingmut yong ka man. Pynemkam bakla ka chibit chipor sa. Batai, batai bit ko kam ko tu yong nga chipang Bitcoin chipang ki ne lai live be ko 200, 300 kynta. Am tæ jai. Kiwa kamai ki ne tu live ba waroh chika. Ha. Nong, revenue. Tæ pynsñiawthooh bakla ya audience nong, kani logo waroh ja change kita na, pyrtuit channel change. Kam yong Wanshan le am tæ nong. Wanshan. Daini ma yong Wanshan. Daini na. Ngai nga yong Wanshan. Last week la bakla na. Last video yo tæ re, bakla last video yo tæ na. And then point na tu china check na. Ki yo Wanshan ni yo do Conor McGregor na. Yo Wanshan ni chipet na. Mai de live. Pun na mai channel yong, oh, hisai pyrtuit la chat. Ka live kam ni ka show. Ka podcast. Podcast yong podcast nama ka show. It's a show man yong Mac wa khut ki McGregor na. Tæ screenshot send cha Wanshan. Bro, me le yi yoh mni na sa tho yo. Na ki u nga test bro cha he pap sar yang ka tæ change email ka ne. Tæ change man tæ ne ki u nga ong smart u password ka. Tæ cha ong man yoh mur hi ke hacker ka yoh sa. Tæ smart u nga change password. Tæ yoh nga rang phla ai wei la wei tæ wei la ong ni u da stang thymme ong stang ni cha re. No than de yoh tæ rang biang nga than change le mhoi de ne. Hi mhoi de. Me wam jok kim ka no. Ka than ko phone number change ko to. Phone number change ka. Yow min i manda chumut kam tæ ha phone number no wan password i. Tæ nga phone number change ka. Tæ mem la de. Tæ de em tu paralok na ka lam YouTuber na. Text u YouTube direct, text lang yam tu. Tæ pha verify nga na identity yong i. Dem ne tæ da hoi. Hon nga ma. Hon go wan lut tu video wa ro. Plak. Katni na kini sa hack da rap smart ki nga yoh ma. Smart. La smart ki report yoh. Nga kamo kam yong kong simi slem ha ma. Tu ka i tu channel ka, tu yoh upload ka chithi. Nga yoh kamo por sa hack tu slem ha tæ la yoh i ka. Wa slem ki report ne jan. Ki thaw report ki YouTube lai report ki cha police i tu dem ye ki no. Police Meghalaya i tu im tip ki cha ki no. Man rap e ki na. Betok rang sdang haro jan putip sap haro ki na. Tata, let's get back to you ma. Talking about you man, kwah u kylli me man, me u bru man, based on what my research ma, you, I think you yong I me, you really love doing, what ong meditation le. Nong? Kamwa lada klam ka story wa sdang meditation da man to na du dang rit sdang, num to dang khian dang ini wa lai college sdang ma. Tæ yoh phi ha college de em ni u teacher nong yoga tæ ka. Tæ yoh phi manda le am tu da man nang step nga sñiaw free bha tæ man ya. Man sina le am tu mboi pyrkhat de cha, chi man jingmut ji pyrkhat da man thli ba tæ na. Da man kam hajong space yoh ong na. Tæ thaw thaw nga bun meditate. Yoh phi meditate thik kam chong pynkhana am tu na. Chong pynkhana phi samen thaw em chong mobile em yi phi nong. Bun bha idea tu na wan itu. Ata, ata. Man chong he. Slem man ki idea kiwa ym ju pyrkhat phi le ong wan lut. Tæ ka meditation le kam tæ wei ya ka goal le. Chmut lada ya ka goal le yoh phi ka na le meditation phi. Manda le meditation phi nong chong phi jai na am tu. Da yoh phi kawa le ta goal le ta am tæ. Tæ la khana ho ka no ka ni slem mam em le meditation na. Em le le. Ha. Tæ slem jan de em chi kam tæ chisnem jan de em. Chisnem da em phra bnai khyndai bnai. Wa nadu ni tu wa mare sora tu da dang le bha man ka por. Nadu ni tu dep ni tu da rap duna. Duna, duna, duna. Kam ong ini dep wir luti da na. Kajak tæ da da lai travel. Man personal ni tæ kam wir luti na. Tæ da sa da lai travel, lai travel man le i tu man katæ man em pha rap open biang ka man ya. Rap wan biang ka tæ ka truck. Kam ong ha jingim khro, ha jingim samla kam ni, em bun ki jingim na, ha ka luti wa lai. Tæ thaw thaw, tæ to sñiawthooh di, o bakla ka ni ya to switch. Man la dem ya le kam ni da man sep sa jingim. Kam ong ye. Wa to ni im to i bru wa ong wa dem salon ban du dang khian na. Wa man am ni da na wa man king ong i na, tin Pnar. King man da. Chibun ha ka luti wa lai na, thaw thaw cho si, thaw thaw cho ba. Thap ye ya balan, thap ye do yap na. Pyrchang ba cho ba. Khamtam la de lai paralok phim lu. Tæ daw sñiaw bang lai semen. So chi lai paralok nong da bun hua lai bai. Tæ daw. Ha. Ila dam ila. Tæ makan ha ka dih ka bam na sa. Nga ma ka cha ka phang ka dih ka bam han ka wi nga experience to. Lada lai semen nong, ym ju em da. Ym ju kwah manu manu da. Tangwa ka wi toh chi chem lok tæ, manda chi yoh lok di u di. Kam wi. Lai tang ha yaw ka jang da phi na. Abli, abli toh klam mende sa yong ni. Mum toh ni sa mut em ki paralok mo di. Em ki paralok di de mut kam tu ka wi chem mut experience manda lai ki lang kam tu mut ya mut lam toh lai ki la mut hang out kam tu la no. Ka wi de mut manda ong ki phi na de ka wi tæ ka jinglong ko toh. Mynchwa jooh dih, tæ mut, manda ong ki phi na mut jem doh tæ. Jem doh. Da slem em dih phi na, katæ ka toh ka wi tæ, mut chim kabu i katæ mut ka wi, mut wym em jooh em de dih na tæ. Katæ mut sñiaw ka wi pynflop i kan ai ka jingim sa. Tang kam ong to, waroh paralok ne, mi paralok le kiwa. Mi am tæ. Bun chat ki ma. Kam tæ sa mut. Du kut ye ong chong ka i samen ma. Ka meiñ chong ha ka mut, ha ka jinglong yong i. Tæ mut la toh hi ka jinglong yong i kawa kwah u im hei bha beit tæ mut. Man ka wai bo ka la yu ben. Bo na radang no. Tæ da i tæ mut la da em man ka jinglong man ka si tæ mut. Kam tæ sa em ong tæ mut yoh kabu ne. Chim kabu ye ka tæ sa. Ong em bait por por mut yu mi, ni ki lok la em hi, na la di la em hi. Tang ka meiñ tæ mut. Tang wa mostly mut na la di se ni bha yum chibu mut de yum kwah mut de pyndi, ki mi de pyndi le dang yim ki khulai me. Ong bait em ko ka, kam ong ki ka meiñ wa ka isa kani ong ka. Soul. Soul. Ka dil ne dil ha. Mynsiem kam ong hi soul le biang to sa. Man kam tæ la da him mai ka na du na mynsiem da man, da ngan i dil dil di da man mlai. La da ban i mut ong la da ap i la ap i mynsiem. Ong ki. Mi mynsiem da man mle ne. La da ap la da ong ki. Tæ mut da flop. La da mut ong la control da ka mind ka mut da flop. Ka tæ. Poi phi kam ka di. Tæ di ka ri ko so ama. Di, di, di. Just in case bo jia em kaman kaman ka. Hei i ki bru mo, hei i ki bru mo em ka problem in life. Obviously, there will always be a stress, something like that, no? Tæ yum, obviously, em hi ka jingyarap. Tæ mut hamin semen mut kaman sñiaw mane man lai travel an kam tu. Yoh phi ni liang nga chibun sa yoh jingyarap ne travel ne kam tæ. Man da travel phi mtu bru le man ka sngi, man ka kynta, man second, chibit wi, chibit wi cham, le la ka jong. Wei nga wei rap khlan no observe ne. Man rap man no tu observation person. Tæ manda travel, manda chong gari le kam tu man observe bun jait ne chalai mo, hapoh gari mo, kylleiñ kylleiñ. Tæ lymbai tu man chibun ne, yoh ki bru, nga ye ong o, nga wa doh le ne, nga em kam em jam, tæ manda travel phi kam tæ chibun tæ ne ki bru yoh phi um yoh tang, ki sula ki that, ki um yoh bam, ki um yoh dih, kam tæ. Bun jait bha man, la ka jong ki jingeh ki bru. Tæ lymba ki tu learn phi chibun man ne. Da ki jingeh na mo, ha ka yoh ka kot na mo, ha ka bam ka dih na mo. Man shisien pyrkhat na mo, sñiaw em bha bha. Man yel de na. Ka yi mut ong phi mut kam ni na. Lada manda travel kam tu, kylleiñ kylleiñ chong da train, chong da gari, poi la ka wi ka state, cha ka wi ka state, i ki chnong nongkyndong u phær phær. Chibun nong yoh phi, di khmat la jong kam tu. Tæ man nyngkong, man sñiaw, o nga, wa si bha bha, wym yoh i katæ ka kwah, o, wym biang, wym dap, wym yoh kamwa yoh kitai ki bru. Tang manda dep travel kam tu man, da ong phi ne dil dil di nga tu bru em bha tam. Ini pyrthai, ham tæ. Kam tu hi manda lai travel tu mut chubu kam ong u ba mon kam tu mut chubu na yung ong mi, nga wa doh bha. Tang bom chlan sport car tu tang thiah ka ja ka jhur lem em. Obviously mut phær ka ne ka tæ. Chubu i ka tu hani em he Shillong na sdang ni sdang chwa le podcast he mut long. Katæ le he Shillong ba om step ngi ba kwah ni le scooty sa yin. Mem jingkwah brai le ma. Jingkwah brai yong bru. Brai bru le. Katæ sa. To hun, to hun ni. Chikat tu ma, jingim na da ru a khen i ma bin yoh phone le ma yoh ka plak ka le phone na yoh phone. Chiam la an wat kwah na color, yoh na color kwah smartphone. Ma kam kini ki, i ki kari scooty le am tæ na. Na kong yoh scooty ong ma yoh tang ta Yamaha second hand le hoi bai. Da poi ha waroh i ki liang. Da yoh mi ka tu ka scooty nong ong de kwah de bike ne kwah da scooty rap sa dor na. Manda yoh mi ka bike le kwah kari. Yom em ka mo tip ha por class 6, class 7 ne. Ha ka civics lam kla jo em hi ka wa hi wa ong. Want are unlimited, needs are limited na. Mut ka jingkwah ka yong i, mem jingkut ka. Tangwa ka jingemkam yong i em hi ka jingkut ka na. Need and a want na. Tæ. Need and a want. I mut mostly le ho di nong. Wei le wa sñiaw man mut i ja yoh em tang ong i broke ha na. I le man ngam tæ nong, to i hem sñiaw thoh i ka yi emkam i, ka yi kwah i. Mem ye ka differentiate wa ka jingkwah, wa ka jingemkam na. Kita ka daw mut bun sien ha ki bru. Ka poisa hai tu dang em. Tangwa struggle itæ da yu le mynstep da yu poi se por suicide ro. Bun ha kam kita ki case ne. Tæ katæ yong mem ye u pynyapher wa ka jingemkam, wa ka jingkwah yom. I kheiñ ka jingkwah to ka jingemkam ne. Yom da dang ye u lai kjat, lai kjat dang poi thaw kreh no. Tang kwah ki u lai u suk, u lai de kari. Tam yoh e tæ mut leh something ne, lai tuh pong leh ko something mut di wa man ki bad habit ne. Ka ya ba ya tuh than phi. Mhoi ma, mhoi. Me sekarang te li list ki um em pudep ngan ni. Dang bun ba ne. Me yoh sa di ki kam ki bucket list ne. Bin ne. Dang bun ba, dang da ki line ne. Man hap pyndep katæ, hap leh katæ, hap i. Wa toh man khai thiah man ka step da em ma tæ na wa hap leh katæ. Me ki travel le em hi ki wa thok ne thok hap lai travel tæ ne. Ha, em. Em hi ki we, le da toh ho bam. Ha. Ka yi ka, em kita wa em dep ne, wa daw leh ne. The first man wa chngai bha ka thaw ne. Ha. Wa plan u lai mi. Ha, em, isne man ka thaw man ko sat tam bo pyrthai. Di sñiaw thu bi ong sat tam bo pyrthai. Dubai. Dubai man ta. Man ko sat tam i le ni ne la jngai. Ha Dubai than da nga ye ong jan hadien 2 snem 3 snem da yoh yoh lai Dubai. US. To dang jan. Ha. US ne kam ha Hollywood kam tu. Tu Los Angeles, Las Vegas itu. Teman em i sa ka dream ko pois tu man. Nga ong la pois tu, ma poi tang pois tu, da man wan phai jini da ma yap le da hoi. All the best. Kat kita ka sacrifice ka dedication na ne, bro. Tang best ni sebab yap tang pon mite. Man. Hey, hey. Man. One thing mo. Kom ong ne te. Hap kan mo mo. Lada yoh lai US me ka mo shout out di neighborhood boys man pom chatai. Hey. Video mo. Neighborhood da po jini ma. Jo em sna ka dream man wa. Mo man smart ka dream rukom man ko ma. Yoh phim chwa ni chare bangkor chare mo nyong cha. Ye tæ em wi sngi thiah ke ne khlo ha lo ngam tu. Tæ wan de ka flight jam. Wan ko her ko wow ne de klam chi paralok. Nga klam kan de, ade ma yoh chong ka tai wi sngi nam yoh ya na chong. U chong kam nu jan mai tan. Tæ tu kana chare masi chi ba ong ka le ne kam i chare masi de boi boi dream hem le chai tai de yoh ka le nu nu le. Ton poi ha 2012 yoh chong, hadooh 12 kynta syndon nam. Tæ man nam tæ ne, man chong tu hapoh flight 12 kynta, ha 2012, man tæ wa klam i jan 2006 mo, 2005 nam tæ ne. Tu klam kan de i pra i. Tæ poi 2012 yoh ada, tæ man pyrkhat, tu sien klam ke kam tu ate de yoh. Kate ne, man reality sien kan. Kate de man, kate ka hope le ne man, tæ chapoh US. Em bai ka hope. Yeah, man, bro, how about? If you really dream about it, full dedication kam me than, whatever you want to do now, me, e be full dedication kam tæ ne ru ong mi lai phen jasura la. So, san sngi dedicate, you dedicate yourself, you practice man sngi na. Man with full dedication, and nothing is impossible na nga. Tæ ye bam gas na, you'll tin ada daw, am sa wi por wi ble short sum tu na YouTube, neighborhood the boy US yo. Ai plim yo gi na. Ni, kla em wi content to, dai kwai rop mo tu comment. Oh, em, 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 yo ga. Nga, na katu video ne, yum kam ong katu ko wa le hijaram, katu me inspire ko i, katu man entertain ko. Tæ kat katu ko dai kwai wan, katu mto do entertain. Katu pynrakha ko i, wei sei wi le inspire ko ne. To i le yum kam nga personally yum bru surom ha, ong lai khi ya, lai kre nong. Mut khi kre yo, tang mut em por por ki jait khi, jait kre, ju khi, ju khi bru nong, mut surom agi ne. Tu mun ma kam inspire ko i nga ne mut kau ba mon mun kam tu kam inspire ko i ki bru nong. Tu what is very famous YouTubers in Meghalaya mut dang, mut le ba kam gitu ne, mut kam inspire ko i ki bru ne. Ye tæ kam wa ju ong ki kam tu mo. Kanu kanu le man pher ne tang mo. To sarom i kini ki wa to ko wa kam tæ wa bam sap bam i ki tæ sa to sarom. Ki katu ko kamai ni le kat wa em le malum surok le de hok yong i tæ mo. Man. Tæ, so nice. Tæ, bro. Before we end this podcast, tæ, da toh por hi katu pungkut ne ga, wa duk la jrok ni sa chempor ki. Tæ, before we end this podcast, kwah u e message u man vlog ka jik ya ki paidbah sei sien. Tæ, yo. Man klam tæ man mari Khasi na bang ba so klam. Klam ya Khasi la hai. Tien mo. Tæ, nadooh ne da bun ki paidbah di Pnar sa. Tæ man i Pnar le em hi u man ngam tæ na, tæ daw ta, yi mut ong ka mut wa, bun ki Pnar man klam i da ka, smut kam nga mo kwah u klam da English, ha video nga. Tæ beiñ tæ yi ki ong ka de Pnar le ak start ak nang. Lane la klam da Hindi le ong de ak start ak nang. Khasi le jo na bun ki khriam le am tæ. Tæ ki yi kwah u ong ka mut, hawei toh kani ka YouTube. Tæ mut lada em, le in future le ne, lada em kiwa leh da ki English, da ki Hindi le ymtoh beiñ, toh support phi. Tæ lada klam i ha ka jingyoh ka jingkot le, la ye ki u leh da ki English than sam biang. Tæ manda yoh, manda ki English leh ki audience le waroh wi pyrthai yoh ki no. Tæ manda yoh ki waroh wi pyrthai tæ ki jingmih le bun. Tæ manda bun jingmih kamtæ le chibun ye ki u yarap. Ymtoh du i yung ka sem yong ki waroh ka ye ong ka society kawa em kam ye ki u yarap na. Hei kiwa duh namo kiwa ha ka dawai ki man bun jait. Wa toh hi le ong kamtæ ka YouTube man ko platform ko heh bha. Bun Mister Beast, kini ki bun bha tæ ne tang hapoh India ong i le bun bha ki YouTuber kiwa yarap kylleiñ kylleiñ. Tæ sa, tæ hi le ong kamtæ lada leh i da Khasi da Pnar ka mut jingyoh le duna bha. Wa toh heini thaw ong i ki ads le kiwa jem dor suda wa wan, mut kitu advertise wa wan na. Kiwa jem dor suda bun ki um em click. Chumut lada leh i da ki English, lada pait ka video ma. Chumut how to get fit within 30 days. Tæ mih chwa ka advertisement nong, tæ ju skip i ka. Tæ lada toh da ki phareng ne, chapoh Dkhar le kamjooh, tæ thaw thaw dong click i tu ka ads. Yow mih ka video chaphang ka fitness i ne. Tang ka ads wa mih le chaphang fitness i. Sa to. Similar. Tæ nga no kwah chaphang fitness click ar ka tu ka ads nong. Instead of watching that particular video, I click ads wa na. Click tu ka ads. Manda click tu ka ads nong. Ye ong chumut 5 6 dollar yoh phi tu tæ na. Sien click i tu ka ads. Sa to. Tæ la skip i ka tæ mut ye yoh 0.5, 0 point kamtæ na. Lyngba ka tu ka particular ads. Kamtæ mo biang kreh ka. Tæ lada, chumut lada click ani ka tu ka ads ka mut minimum na, 1 dollar yoh, minimum, just by clicking that ads. Chumut, ni yan heini poh Khasi Jaintia bun ki bru man kamtu, kwah ki pait mynta entertainment ne, man skip bait ki kam, em wi le jan wa click. Tæ kam nga tæ ju click ya ne, manda pait chaphang fitness, tæ em katu wa e advertise tæ man, sñiaw hap ka tæ advertisement, tæ man click ka advertisement na. Tæ ki ong phi wa heh ko poisa waroh wi pyrthai wa toh chabar am tæ bun wa click i ka ads. Tæ daw. Tæ ka ads chetai le sa dor ka na. Toh kam chini jem dor. Ki audience chini jem dor, jem dor ki ads na. Chetan sa dor. Tæ daw sa. Tæ ki yi kwah ong ka mut wa. Lada leh ki da English, lada leh ki da ka yi le toh support wi yarap phi wa toh hadien habud manda ku ki tæ man. Ymtoh du mynta ong ki le mynta ki ka chnong ka thaw le yarap ka chibun. Wa toh ka YouTube man ko platform ko heh ai. Tæ mho ya beiñ mho yi ne toh ya kyntu kynrong i wi wi wi. Tæ khamtam wa lada leh ki kamtæ nadooh mynsiem nong ne kreh chitom. Mang wa leh time pass ki kamtu tæ leh beit ki tæ man ki tu tæ em hok ki so beiñ klam. Tæ man ki tu wa leh nadooh mynsiem tæ man lamrap ki leh yu yu tip nong hadien habud da ki jingpyrchang yong ki tæ. Ku ki chakhmat. Neitæ daw tæ kamwa klam syndon heini tæ nga le kwah ong ya phi wa ha ka Mon Vlogs tæ da yong Khasi da yong Pnar u klam o, tangwa em ka wi channel u Pyrtuit Shillong Start. Tæ heitæ Shillong Start. Shillong Start. Ha, heitæ u leh u du English lani. Tæ han la dang thlun o English le yow ti pyrchang man ka sngi man ka miet. U kamtæ mo, u puræ u puthi tæ yow. Ye, kamwa ong sien da sdang ka yow ti u tæ mem kwah u sah du kamni lani. Du poh ri Khasi. Kwah yow ne mynta waroh kawi ka pyrthai khnang u jingmih le wa bun ko u ye support nong iwi iwi. Nang bun ki bru ki em kam poh ri Khasi Jaintia i. Tæ ko nyngkong e to mhoi kitæ ka, mhoi em kitæ ka jingbichni jingbihuñ mo. Tæ le ki bru nang da kamwa bha le kitæ support lang. Wa to manda ya ku lang, manda ya ku wi tæ mut ya ku lang waroh da. Mo. Tæ pynyoh la bichni la nud phi kamtu ka mut kwah phi u tai u bru ku, tæ phi le mem kwah phi ku ya lade. Tæ la kwah phi ku ya lade ka mut ya ki wi le hap support. Kamtæ sa. Tæ du tæ dang hi jan. Tæ kani nong channel. Ha, kani. Tæ hachwa ba, hachwa pynkut tæ sa support i le waroh ini mo, khamtam i Neighborhood Boys ini. Sa subscribe khnang. Khnang wow yoh phi chibun ki inspiration story mo, neini chakhmat, nang bun ki artist, nang bun ki YouTuber. Tæ du tæ dang hi. Khublei chibun. Thank you so much, Mon Vlog le, wa da wan mi for the second time, wa da wan e por mi. Thank you. And then gum am pait ka episode ko wa 11, 11 de. 11. Episode ko 11 wa Mon Vlog si, katæ toh ka short ko 20 minute de. Tæ ye phi ka check hani ha description. Tæ ki link ki channel yong Mon Vlog kani ka Shillong Stars, dem tæ da wa ka Mon Vlog yong o le daw. Booh hi ka ha Instagram. Tæ booh hi ka ha description ha link. Ha ka link ha description. Tæ check on ka. Tæ du kamtæ ni, bye bye. Thank you so much for viewing and subscribing to our channel. And peace out.